Joe. I'm sorry, Joe. I'm sorry. I'm sorry, G. English lagi. Amigo ka to si Isyot nga English kini Amerikano ha. Kana ta kumpay ay. Ay tay subuon tas to apuhan tungag kumpay na papuniton pagi glumboy. Kumpay gurus kanding. Na bikir ingon siya diha ko pakwaon. Grabe ni. Puhan ako eh. Grabe gipaita puhan na. Ato kumuha dito pikas ay. Grabe to mo. May tutukuan, apoy lumboy, punuan ako lumboy ito. Pare isyot man eh. Bay. Asa ka bay? Amo, sugo ko lulukuan bay. Kanang wakan, kupes kanding ba na? Pati mong tumuya, ato kung wato pikas na. Kuan, pwede sa kunyag pulit lumboy. Diba ka, bay? May Amerikano na abot atong bayan. Oh, na bay. May mo English. Basta Amerikano bay, may kinam English. Na di ay. Naa? Karon pa naabot. Karon pa nabot? Oh. May kinam English. Mo kuyaw kay na nato matagpuan ta na. Slag kayo oy. Oh, di ra ba ta ka mo English? English aga dito gina. Oh, ako kasabot. Kani English, mao ka Tagalog. Ay! Oh, sige, say lang tayo. Sige, say lang ka. Sabi ko puya biya. Sabi ko puya sa lawas yan. Subuon ba ito? Kapoy, ginigikan sa dua basket. Basket gina, grabe, dua na basket na ana, oy. Grabe, pro kapoy, hindi ko sugo lang yung kuskuapuhan. Tahurong ko ito, kay maam dyan naghatag na akong bounce pilahan. Hindi ako silindahan, handang sa kupayong. Dagko ni kupayong, kunis baka, akabaw. Buwang pa ng kuwan. Joe. I'm sorry, Joe. I'm sorry. I'm sorry, G. English lagi. Maon na yung amigo ka to si Isyot nga. English kini Amerikano ha. Kuyaw kini ron. Tuo, dito ka mong English. I'm sorry, Joe. I'm sorry. Sa iyo naman di English di ay. With the quintar na number. I'm sorry, po. I'm sorry, 5. I'm sorry, 5. I'm sorry, 6. Quinta lagi yo. Quinta gid ay. I'm sorry, 7. I'm sorry, 8. Gutom na ka? Okay kaon? Kamao man ka mo Bisaya jo na pa English ba ka? English oy. Ugod karong adlaw gurasa. Dili na ko mag-English. Never. Klaro jo.